sanction America mɛ. Cɛ rɔ nyɔk bä raar America mɛ cɛ wee thilɛ ram mɔ mɔ siasi kä South Sudan mɛnɛ kɛ nam mɛ kui̱ luɛth nä mɛ ba muc kɛ visa mɛ bi ben America. Cäŋ nɛ UN la bäkɛ thi̱n cakɛ bi nhɔk ben thi̱n. Cäŋ nɛ UN la bäkɛ thi̱n cakɛ bi nhɔk ben thi̱n ɛn siasin nyin South Sudan. Ɛn Kiir ka ciöt kulɛ kueŋ thi̱n. Ɛn duɔth diet ti däärä mɛ kɛɛl cɛ bi ben. Ɛn nyam mi cɔal Adut mi wa gua̱n muc kɛ visa bɛ kɛ yɔr Adut cɛ bi jɔɔc. Ca sanction Adut cɛ dee mɛr ben. Yɛn käbɛ ni thurual gua̱n ɛ käbɛ diaper ɛ gua̱n ka räŋ ɛn kap ni diaper ɛ, kap ni diaper ɛ Kiir. Ɛ diaper ɛ gua̱r kap ni kɛ ba jiök kä mi radiɛn diaper ɛ guur kɛ kap radiɛn. Cä käbɛ diaper ɛ Kiir nɛ bɛ kä bɛ Kiir la wɛ gɛɛr kɛ kɛ hotel ɛ wä ni jɛn kɔ bɛ Kiir la wɛ gɛɛr kɛ hotel kɛ diaper ɛ. Ba jiök ciɛ dee mɛr gɛɛr kɛ America mɛ. Takɔ ni ŋa̱c gɛɛr diaper ɛ America ba bɛ gɛɛr ɛn Kiir kä America mɛ. Mark my word. Ca kɛ sanction ɛn siasin diaal i̱ kɔn nɛnɛ. Ca kɛ sanction ca kɛ muc kɛ visa ben yɛn America mɛ cikɛ thuɔk jal cikɛ thuɔk ben America mɛ. Kä nyɛn plan A lar yɛ ŋuɔnɛ nɛ kɛ A kan nɛ wä kɛ B ŋuɔnɛ kɛ A. Ŋuɔnɛ nɛ kɛ A kan nɛ wä kɛ B nɛ kuɛlɛ bɛ kɛ cɛ ŋuan nuɔn a du thiaŋ. Bɛ yɛ liŋ thiaŋ cɛ muc kɛ juey muc nɛ kɛ wä mɛ. Ɛ tääri mi kuatɛ wä thi̱n ɛn. Ɛn ram mi ti kɛ yio̱w kä South Sudan ti ci tɔ̱w raar. Ba kɛ sanction America bɛ kɛ ga̱. Ɛn Adut, ɛn Kiir, ɛn gaat Adut diaal, ɛn a Bol Mɛlɛ, ɛn a diaal, ɛn Tut Kɛw. Ɛn ram mi tekɛ yio̱w outside of South Sudan. Ba kɛ sanction live next week kɛnɛ next month bia kɛ liŋ ji̱thun bia ŋä jiök mi a la dɛŋ ɛ la thuɔ̱k. Ɛn ram mi nɛ ma kuec lueth ni ɛn ram mi te yio̱w raar ba kɛ ga̱ŋ yio̱w kɛ cäŋ gar ma kuec lueth mɔ a jiɛ kueŋ ni kɛ gan kɛ ba ga̱ŋ nyin gan kɛ. And I believe ɛn ram mi wi̱c tekɛ more than 100,000 kä akandɛ kɛ wä tekɛ 1 million kä akandɛ. Ba process akandɛ bia liŋ ruac yɔ. Ɛn ram mi tekɛ South mi wi̱c tekɛ 1 million kuɛ gua bɛ jɛ 1 million dɛ mɔ kä thin a yio̱w kä nana bä rɛy South Sudan. Ba akandɛ ba ga̱ bia liŋ ruac bia wä dɛŋ yak la den tɔŋ ruac yɔ. Ba liŋ bia liŋ kä America mɛ kä ŋun anä kä plan A. Bɛ kɛ ga̱a̱c yio̱kiɛn ɛn ga̱rä diaal. Kä bɛ ga̱a̱c mɛ company nä kiɛn bia ruanyɔ. Guɛ jiɛ la wee easy mɔ kɛ thɔm, thank you Kim mɔ kɛ thɔm. Guɛ jiɛ la wee easy pa̱ny yɛrɛ a easy thilɛ ŋu ɛ mɛ America ma thank you lɔrä bia kɛ nɛn. Bɛ wä kä jɛrɔ lä bä. Ɛn a wä luɔ̱nyä ti kɔn ɛn a puɔ̱ny ɛn a gari alä puɔl nɛŋni wɛ kä jɛrɔ lä bia liŋ. Bɛ kɛ sanction kɛn diaal kä bɛ yio̱kiɛn diaal ga̱. Kä bɛ cop ni kɛ Uganda mɛ nɛn ɛmɔ. Uganda ka inɛ ka ita̱a̱ raar thi̱n tetdɛ pa̱nyɛ South Sudan ŋän thiee mɛ ŋa̱cä ɛ kɛ nyin South Sudan kɛ nyin Kiir bɛ cop ni puɔ̱nydɛ. Ɛn Uganda nɛn ɛmɛ cäŋ kɛl bɛ cop puɔ̱nydɛ ko̱ Mɛrkɛ mɛ la camɛ ji̱ cärɛ kɛ ŋun kun camɛ ji̱ nɛ ma̱a̱th inɛ cärɛ kɛ ŋun kun. Ɛn ɛ cia nɛn yɛn ji̱ South Sudan ci wëë ni kun kun lɔw yɛ wëë. Ci kun lɔw wëë. Ca rem ɛ luɔc kɛ bia lar ɛ Mɛrkɛ mɛ nɛ ci kun lɔw cɛ wëë. Mɛ wëë ni kun thi̱n. Kun la jɛy dɛ kɔam mi wee thi̱n. Mi ci wëë ni kun puɔ̱c ɛ ciaŋ kun nɛn yɛ wëë ɛ lar yɛ bä rɔ lar. Jɛn nɛ kɛ riɛk mi a ben mi cia kun puɔ̱c nɛn kun lɔw. Kun lɔw mi ya nɛn ɛ yɛ riɛɛr kä jɛ. Ci cieŋ te kuɔt. Mi ya kun lɔw nɛn ɛ yɛ riɛɛr ɛ ben kä social media kun puɔ̱c kuɔ kun ya jɛ ruac lɔrä. Mi cia kun nɛn cɛ riɛɛr. Kun nyi kaŋ. Kun lɔw. Mɛ cia nɛn cɛ riɛɛri cɛ tëë mɛ yi rɔɔdɛ gɔŋ. Mɛ ya kun nɛn ni yɛ riɛɛri ci cieŋ te kuɔt. Ɛn kun lɔw mëëdan ŋäcɛ ni ɣöö jɛn ca kuany yɛ Kiir bɛ la third man. Ɛn kun lɔw, ɛn kun nyi kaŋ, ɛn bɛ la nɛ third man, ɛn kun nyi kaŋ, ɛn kun Kiir, ɛn kun nyi kaŋ, ɛn kun Kiir, ɛn tɛtɛ pay ɛn kun lɔw, ɛn kun lɔw ba ji̱ ji̱n kun mɛ wi̱i̱ kun ɣöö wi̱i̱ rɛy dhɔaar in cɔalɛ Western Eastern Equatoria cam kɛ ɛn kun thi̱n. Kä ɛn Jubɛ cam kɛ kuɔn thi̱n kun ti rɔ ba i̱ cam kɛ Jubɛ. A jɛ ɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛn news rɛwdɛ kä ɣöö nɛ gaarä ca ka moc sanction man ɛn kuɔnkiɛn. Thilɛ ɣöö kun mi lɔw, thilɛ ɣöö kun mi car, thilɛ kun mi rial, thilɛ kun mi bo̱r. Ba kɛ sanction man kuɔnkiɛn ɛn ji̱ South Sudan. Ŋuɔ̱n nɛ kɛ plan A. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ ma̱ŋ kuɔ̱nkun liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ta̱a̱ nɛ kä plan A ka̱n nɛ wä kä bi Mɛrkɛ mɛ kärɛ bi kärɛ ni kuany. Bi wä bɛ juɔc raak ŋut ɛ kärɛ ni kuany tianɛ kä ɣëë ni kuëë leth ni mɛ. Mɛ cia tha̱ŋ na wa yuɔrä yɛ warɛga. Liɛŋɛ jɛ yɛn ji̱ South Sudan mani yɛn ji̱ Africa mani yɛn ji̱ Uganda mɛ Kenya. Amani yɛn dhɔl tiakä Libya. Mɛrkɛ bi la kɔŋ ji̱ yuɔr warɛga bɛ jiɔn ɛ ŋän cä ben min bi lɛl jɛn ɛ wä ŋän cä ɛ go̱o̱r bɛ jiɔn wä bɛ ka jɔw. Ram mi nööŋ warɛga ciɛ jɛ ram mi nani nɛ mi ruac kɛ ji̱. Ruac ni warɛga mi ca gɔ̱r kɛ ji̱ ci ruac ni jɛn kɛ ji̱. Cäŋ ciɛ kɔn bi̱n wala kɔn gɔw kɔ wala guic kɛ wi̱i̱ mɛnɛ wala guic kɛ takɔ mɛnɛ bɛ jiɔn ɛnɛ anɛ kɛ la ki ruac ni warɛga ram mi gɔ̱r warɛga ciɛ jɛn. Jɛ no̱o̱ŋ ni mi ca jakä jɛ ɛ jiäk ni jɛ no̱o̱ŋ ni mi ca jakä jɛ. Cäŋ biɛ nyuɔ̱th yɛ wala South Sudan gɔaa ɛ takɔ kɛ jiw cärä kɔ gɔw kɔ ɛ wä nɛy nɛnɛ mi nɛy raar lɛl kɔ mi liɛy ni kɛn ɛ mänh ɛ kuɔ̱c jɛ report na no̱o̱ŋ ɛ. Ama ca rial kɛn ɛ thɔŋ mi no̱o̱ŋ ni jɛ jiäk ni jɛn. Thilɛ solution bɛ bɛ la ni ji̱. Cɛ bɛ go̱r solution kä ji̱. Cɛ go̱r ni ɣöö jɛn ram bi ruac kɛ jɛ. Warɛga jɛ ɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ cɛ jɛ jɛn. Cɛ gɔr jɛn individual ciɛ mi la gɔr Kiir Garaarä kɛ degree, no. Cɛ personal kɛ cɛ individual nɛnɛ ɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ. Cäŋ cɛ jiɛn in tuaam ba bi kui̱ ŋäär gat kɛl a bi ben kɔɔt tuaam ɔ. Kumɛ Mɛrkɛ mɛ ca lɛ ram kɛl. La jɔl rɔ nyuur kɛ 1 year Congress bɛ rɔ jɔl kɛ nyuur, bɛ rɔ jɔl kɛ nyuur, bɛ rɔ jɔl kɛ nyuur, bɛ ba jɔl kɛ lat ba ran ku ji̱ ŋa naŋ warɛga mɛ. Ci cieth dhɔl la yɛn ci na ŋän wudhir ɛ ŋän bi Garaar lɛl ɛ ŋän mɛn bi Garaar lɛl ɛ ŋän ma peth ta Garaar. No, no, no. La jɔl na rɔ kɛ nyuur cieŋ kɛɛliw bɛ nyuur ba jɔl kɛ rɔ themu kotɛ ba kulɛ kuiŋ lat. Garaar ɛ wek kɛ jɛ ŋa̱r ɛ wä cuɔr ɛ bä cɛ ci nɛ ruac kɛ jɛ nyuur yak ruac yak cak ɔ kɔn bin karɛ jɛ kɔn bin ko karɛ ku Mɛrkɛ mɛ kɔn bin. La̱rä nɛ jɛ yɛ. La̱rä nɛ jɛ yɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä South Sudan bɛ nɛ ma̱a̱th, bɛ nɛ ma̱a̱th bia kui̱ ben kɛ ɣöö kɛ wayɛ mi ɛ gaak kɛ ji̱ mi cɛ ka̱m duɔ̱ɔ̱r cɛ easy kä mi cɛ jiök plan A kɛnɛ B. Wurɛ cuɔ̱nɛ wä kä C, cuɔ̱nɛ wä kä B. La cu kɔn ji̱ ka̱m A bɛ jiök lanɛ nɛ A gɔaa nɛ jɛn kɛ kɔn. Bi ɛ lo̱o̱ bi wä bä kä B. Yɛ lar ɛ gi̱th ɛmɛ tɔt. Mɛrkɛ mɛ kööp ya kulɛ ŋa̱c tha̱a̱ŋ a ka̱c liŋ kɛn. Yɛn ji̱ wee mɔm policy Mɛrkɛ mɛ karɛ liŋ kɔn i̱ te nɛ rɛy ti kɔn i̱ nɛ wä liŋ a gɔaa mɛn te rɛy te Mɛrkɛ mɛ ti a liŋ kɛn policy Mɛrkɛ mɛ. Policy Mɛrkɛ mɛ bɛ kä ji̱ ɛn boli bɛ dɔŋ, bɛ dɔŋ cubak bɛ jiɔ thɛr kä bɛ moc ti kɛn walɛ bɛ jiɔ thɛr di kam license du biɛ kam license biɛ kam insurance biɛ kam ŋɔa diaal. Bɛ gɔaa ticket bɛ jiɔ thɛr ticket ɛmɛ cɛ kam ji̱. Mi ci mɛ ji̱n bi wä yuɔr piny yur yio̱w kɛ piny kä mi yuɔr ɛn piny lo̱. Wër kä court. Wër kä makamɛ. Bi jiɛn bi wä kä, bi wä ŋän bi wä makamɛ. Kɔn komi pay ni bi la ŋɛny wula ŋän bi wä kä makamɛ. Thɔr dhɔr mi ca wä freedom. Dhɔr mi ca wä na dial free ni. Dhɔr mi ca wä na ɣän ni lar kɛ ni thuɔ. Ma ŋän ta̱kɛ cuɔ̱ŋ. Ŋän mi nan jɛ mɛ ku lel. Ŋän lar ni cuɔ̱ŋ. Bi rɛ ca lel. Bi wä makamɛ. Bi cum ni ji̱ kä makamɛ. Bɛ ji̱ thiec judge, bɛ ji̱, are you guilty or not? Ti kɛ duer kɛ thiec duer. Ti kɛ ri ca kɛ ji̱ loŋ ko ganun ca gɔ̱a̱r piny. Ti duer kɛ thiec duer. Biɛ lar thiŋ a duer. Ay jɔk kala wärä bi bäl lɛ nyɔk kɛ next week. Ba yi muc kɛ juɔk ba yi jiɔ car wuju. Ba yi muc kɛ juɔk ba yi jiɔ car wuju. Bi jiɛn bi wä. Wulay, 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 ŋän lukɛ mɛ bɛ win, lukɛ mɛ lukdä. Ŋän takɛ cuɔ̱ŋ, takɛ cuɔ̱ŋ, ba jiɛ wärɛ. Bi wä luny jɔw. Ba yi muc kɛ lawyer. Ba yi ku bɛ kui̱n ganun, ba yi jiɔ ganun ɛmɛni, kä Mɛrkɛ mɛ, tɛ guäth mɛ, tɛ guäth mɛni, ca la ram mi ci mɛni cɛp, tɛ kɛ duer. Ŋot ti duer kɛ ti duer. Bi wä thiee duer ba jiɛ wä wër cäŋ. Ci luk larɛ wä. Li̱w diɔ̱k yɛn. Li̱w diɔ̱k yɛn. Diɔ̱k yɛn mi wi̱i̱ wä ben. Ben te wi̱c nhial cɛ rɔ cun ɛ kär Peter du te wi̱c nhial wä la iŋɛn lukɛ mɛ bɛ win. Lukɛ mɛ bɛ win ŋɛn cɛ wä ni kärɛ wä rɛ pɛl a jiɔk ni luc jɔ bɛ win. Diɔ̱k yɛn bendu. Ba jiɔni ji̱ thɛr kɛ ganun ɛmɛnɛ kɛ mi ca gɔr kä America mɛ na diaal kä wä na diaal kɛ jɛ. Ganun ɛmɛnɛ ɛ ji̱n guilty ti kɛ duer. Bi nyin ku lɛth. Kä ganun ɛmɛ guandɛ ca i̱ kum kɛ thiŋ man. Thil loc ɔw. Ca i̱ kum päth bäkɛl. Thil loc ɔw. Kɛ ɣöö ji̱n ci ben ci na ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä kɔɔt kɛ rual ni ciaŋ kä ganun ciɛ liŋ kä jiök ji̱ ti duer kä ciɛ liŋ kä ci na ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ rual ni ciaŋ. I have right, I have right ni ciaŋ wä. Ka dämaar. Ɛn 3 month ti ca kam ji̱. Ca kɛ nyuɔ̱r kɛ three tɔ̱kiɛn ci la six. Kɛ ɣöö ci tɛɛr tɛɛr. La 6 month kɛ ɣöö ci tɛɛr yɛ tɛɛr. Ɛ plan B nan kɛ ɛ plan C in pay dɔl cia ku cop thi̱n yɛn ɛ kɛ. Ɛ plan B, ɛ plan C nan a kär ya cop thi̱n yɛn ɛ kɛ ba jiɛ gar maar yi tekɛ 6 month. Mëë dan mi yɛ lar nan ɛ ɣän gal tan di wä yɔr ɛ yio̱w piny cäŋ na 6 month kɛ cäŋ na 3 month kɛ 6 month cikɛ dee tim. Kä ca yi kum yio̱w tëë kɔn ɛ ca kum nɛ ji̱. Mä kɛ yio̱w ti kuɔr wi̱i̱ jɛ nan dhiec. Ca jakä ki̱th, ca jakä ki̱th wi̱i̱ kudan dhiec. Kuɔr wi̱i̱ jɛ nan dhiec dollar. Cɛ rɔ duec ca wä jakä ki̱th wi̱i̱ kudan dhiec. Ko ci tɛtɛr. Ɛnɔnɔ. Wakɛ ni ji̱ luaat tawali thilɛ itnin talata. Ba yi ɣɔaa luaak bi kɛn päth da̱a̱m bä kɛl wä tim. Bi bä raar bi bɛ jiɛ license ca suspend, license ɛ kulɛ jal ji̱ dhan dee gɛr ji̱ bi jiɛ a suspend. Thur bil ya kap cieŋ ŋɔa dial jiɛ an cieŋ ca ŋu te di bi jiɛ bi to bi wucu käm ti wudar wä na ayo la wä ɣäi ti ku ayo ayo ɣäi ti ku kua dial jiɛ ayo ɣäi ti ku wucu. Kä ca jɛ moc kɛ warning ni kɛ jäl. Ca jɛ jiök cu ŋɔa riɔp. Ɛ jɛ ni kulɛ jiön ji̱ South Sudan yɛn a ɛ. Plan ɛ kiɛn ti wun naŋ kɛ. Mi wa jiök plan ɛ naŋ nɛ ɛ cuɔrɛ bi wä rɛ cup thi̱n kɛnɛ si. Naŋ nɛ ɛ. Ko biɛ pay double, bi wä thi̱n ji̱n double, biɛ mi̱th license, bi kɛ nyin ku diaal nuɛɛn. Mi wä cup kä thi̱n kɛnɛ ɣee, kɛnɛ bi, kulɛ ŋuan naŋ ni ɣee. Kɔn a dɛɛr ma imuc ti kɛ la jiön jɛ ti kɛ ni yio̱t mi jiö, 150 bi jiön yɛ ŋun ɛ gar mar. Ŋun ɛ ti kɛ. Bɛ kap nyi wä ni yio̱t ɛ kɔn bi jiön gar ɛ kä thiee yio̱t ɛ pay bɛ la yuɔr piny kɛ 25, 25 a ijiö. Yuɔr la yuɔr piny 25, 25 män ɔ yɛ thuɔk ɔ ti dhurum ti ɔ kiɛn. A jɛ luäŋ mɛr kɛ mɛn ɔ. Bi ri nyɔɔr in, wala wur mɛ bɛ yɛn, wala wur mɛ bɛ nɛn, wala ciɛ mɛ bɛ yɛn, wala wur mɛ bɛ yɛn. Bi bol i̱ cɔl i̱ cɔl nɛ yɛ culi jɛ wur, culi yɛ rɔɔdu. Ba ji̱ yɛn wur lakin cɛ wä kä rɔkɔɔdu. A gɛlɛ mɛ wi̱c nyɔk ɛ ciör yan ni puɔ̱nydu. So dhɔrɔ mɛ mi ci rɔ pal piny ɛ gɔaa ciɛ liŋ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n biɛ liŋ. Yɛn ci rɔ ram ɛ kua̱k lɛ kuën yɛ mɛ kuën kä yɛ ko ciak ɛ ŋäc cäŋ mi lat kɛ mɛ ci bol ɔydun. Amäni yɛn ji̱ Europe cäŋ mi lat kɛ mɛ ci bol lakin ji̱ Mɛrkɛ te Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ ji̱ Australia kɛ Canada bɛ wä lɔcdiɛn. Lakin nɛy ti kɔn tiak kä Africa cɛ bol ɔydun. Bia gal ni arɔ kawai de bä dhɔr de wä de kuɛ jɛ wä kawai wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lëw cɛ rom kuɛ ruac ni South Africa ni jɔwdu kä West Africa kä East Africa dee wä thil ji̱n. Kuni lɔw. Wä de kuni lɔw. Yɛn ɛ gat rɔ ji̱ Amɛr mɛ kuɛ lueth. Kuni lɔw. Wä de ji̱ Amɛr mɛ kuɛ lueth. Ti di ba cop ɛ kɛn. Rum bia bä wi̱i̱ thi̱n bia ti a kɔla den tɔŋ bia bä wi̱i̱ thi̱n. A yɛn dɔ̱ŋ ba bä jiɛn ni kɔ ba jiɛn ni gaat kä ba jiɛn ni gaat nath kä ba cay bi jiɛn wun ba jiɛn kɛn. Kun mi dan ji̱ ram mi gɔl a luɔth ji̱. Lakin ta̱t pa̱ny ciɛ bälɛ ɣöö dul kun lɔw. Kun nyi kaŋ. Gar puɔc. Ci wä dul ciɛ bäl. Bar ŋot ɛ kuac respect. Bar wä dul ciɛ bäl. Ti lar kɛ ti mëëdan ci dee thil thi̱n la lät ni nyin kut ti tɔ nyin SPLA dun lät ni SPLA dee wä nhiam di guɔr SPLA kɛ bi̱i̱du min dol kɛ tak gi̱i̱du min dol guɔr ni SPLA lät ni mobilization du thil ram gak kɛ ji̱ ko ɛ party du. Lakin ci kɔt bi mɛr kɛm bä kɔn ŋuɔ kä jiön anɛ nɛ cakɔ mɛ bi lɛl kä ba mɛ wä thi garar thi̱n. Cäŋ nɛ Kiir kɛ lar lɛ bɛ nɛ ɛ cam mɛ bi lɛl ji̱n ci cu lɛ bi wä kueŋ thi̱n. Ti kɔn kuɛ thɔwdiɛn cu lɛ bi wä kueŋ thi̱n garmar kun puɔc. Cu lɛ bi wä kueŋ thi̱n ti kɔn kuɛ thɔwdiɛn. Mɛ ci mɛr kɛm ti de kueŋ thi̱n kuɛ thɔwdiɛn yara la thurɛ jɔw kɛ yɛ. Ko bɛ kulɛ tëë gua. Ŋu ba leŋ kɛ pɛl ɛ ko̱o̱r wia ko̱o̱r wia rɛ pɛny cäŋ ca jiɔn la thur rɔ jɔw. Tut kɛw ki lɛp ɛ mɛni la dee wä la area ma carɛ bɛ tiɛn ki lɛp, ki lɛp tut kɛw mɛ liɛŋ. Ŋuɛt mɛn tui ki lɛp ɛ mɛ liɛŋ. Gaa tɔ yɛn cikɛ pɛl yɛn ca riɛ lo̱k kɛn yɛn ca lo̱k kɔn ni te rɛy raari. La wä kɔn ben yɛ raar yɛn kɔn yɛn pɛl yɛn wä la ji̱ raar wä la ji̱ mɛrkɛ mɛ wä la. Ɛ yɛn ca yɛ ŋa̱c yɛn ti tɛɛl rɔ yɛn ti ɣöö ŋa̱c kɛ nyɔt yɛn jɛn dhɔrɔ mɛ. Ɛ news kä ti lar yɛ yɛn kɔn in ca bi lɛt. Ɛ news, the first news ɛ duŋ Uganda. Kä ɣöö cɛ duɔth kɛ 15 minutes duŋ Uganda kui̱ kä ɣöö tɛkɛ gua̱a̱m mɛ a lɛp kä Uganda. Ɛ wur mɛ tɛkɛ ciöör mɛ disrespect mɛ ci rɔɔdɛ cɔl ɛ ŋɔm dɔaŋ cɛ ɛ nhɔk ram mɔ. Ɛ cɛ rɔ mɔ ciöör cɛ bul nya di̱t thar cɛ wä lɛp bul ɛmɔ. Ɛ bul mɛ tɛkɛ HIV kɛ liwɛ AIDS. Tɛnɛ AIDS thi̱n. Bul ɛmɔ tɛkɛ Uganda mɔ bul ɛ mɛ go̱o̱ri AIDS wä thi̱n. Ma ji̱n nyam mi go̱r ɣet mi dak ɣet ciendun wä go̱r ɣet kä bul nya di̱t thar bi ɣet wä jiɛn nhial ɣet la bɛ jay bi wä jiɛn. Tɛ ka tonä kɛ bi rɔ mɛ HIV ma wä mɔ bi dun wä mɛ. Wä thi̱n bul nya di̱t thar bul wur mi cɔal ɛ wuɔr jɔa kɛnɛ wur wuɔr gar jaŋ wala wuɔr gar jaŋ kɛnɛ wur in cɔal ɛ ŋɔm dɔaŋ mi ci cɔal ɛ ŋɔm dɔaŋ kɛ group dɛ. Group mɛ kɛ rɛ jay bi ma ca ji̱ lomɛ kɛn kä ti kɛ rɛ ci ci bɛ kɛ nyamaar wä thɛm rɔɔdu. Mɛ ite kɛl ɛn group mɔ group nya di̱t thar mɔ la wä kɛ nɛɛku nyamaar wä thɛm rɔɔdu kä Uganda. Ɛ kɛl ɛnɔnɔ kä ciek wä mɛ la wɛ bul nya di̱t thar. Gar maar mɔ ti kä South Sudan dää. Dää ŋuanä bi kuɛn nyatdiɛn bi kuɛn ciekdädiɛn kɛ bi kuɛn dhɔranä piny kɛ bi kuɛn gua̱a̱ bi ciek lɔ nyɔ jiäk thi̱n ɔ. Kɛ ciek mi tɛk kä Uganda kä wɛ bul nya di̱t thar cueth wi̱c thi̱n. Cäŋ ɛ man gan ɛ gat i̱ cia dap tɔ ci pek ni kɛ nɔk kɛ ɣöö ɛ kɛ pek ɛ wunɔ. Ma ji̱ wun pɛl kä nyaadu mi cɛ wä bɔl ti kɔn lumdu kɛ nyaadu mi cɛ wä bɔl ti kɔn cueth wi̱c thi̱n. Ɛ HIV ko ca tuɔm kä tɛk kä pa̱ny ni kiɛn ko ja̱a̱ŋ la wä kɛ yio̱o̱kiɛn mi a ŋa̱c tɔ̱ bul nya di̱t thar bi jiɛn kɛ yio̱o̱kiɛn ba nyin wä rɔ jur kɛn ba naŋ kä hotel. Ca gaat ca ŋa̱r ŋa̱r gaat cikɛ jiɛ. Mi ti gaat kä Kampala ti la wä bul nya di̱t thar Kampala cɛ la Uganda kɛ liw kä Kampala. Mi ti gaat ti la wä bul nya di̱t thar ti riɛk. Ti riɛk. A jɛ nɔnɔ. A kɛn kɔn ben raar wudɛ wun ni mi lar yɛ thiaŋ ci thaŋ kiɛn kä cuŋ thuŋ jɔɔyɛ ŋualɛ mi lar yɛ thiaŋ wä South Sudan tɛ plan daŋ diɔk bi kɛn ɛ yɛ kɛ si. Ca kuɛn thiaŋ ma kiri kɛ liŋ. Kä bi wä kɛ video thiaŋ bi kɛ wä liŋ thi̱n plan daŋ rɛw. Ti kɔn bi kɛn ɛ si ɛ kɛn plan ti kɔn lät tän a kɛ ɣee tɛ ti pa̱ny cɛ kɛ ku thuŋ thaŋ kiɛn ɛ company nä nyin cɛ na ku thuŋ thaŋ kiɛn thiram bi jal thiram wä America mi cɛ plan ɣee cɛ tuɔ. Kä kä ni thuɔ̱ŋ ɣee kä kä ni cup da̱rɛ ɣee bä te tuɔ wä ni jɛ kɛ ni kärɛ yio̱k kiɛn kap ɛ na kä kärɛ kɛ ni kap cɛ muc ni kɛ thaŋ kiɛn cikɛ bi ben kärɛ yio̱k kiɛn kap. Kärɛ kɛ ni kɛ käraar. Cɛ jiɔni kɛ cia bi ben mɛr kɛmɛ. Step rɛw dɛ bɛ wä la wä ni bɛ yio̱k kiɛn ga̱ step in diɔ̱k kiɛn bɛ wä la wä bi wɛ ka̱p ni puɔ̱nykiɛn. So bia kɛ nɛn step ni kä ëë. Ɛn ëë puɔ̱ny ni bɛ leeth bɛ yɛ kɛ dɛ diɛn plan ëë duŋ mɛr kɛm bɛ leeth bɛ yɛrɛ kɛ cuɛ jiök kä Jubɛ. Bɛ leeth bɛ yɛrɛ kɛ cuɛ jiök kä Jubɛ. Leeth dɛ. And then banɛ wä kä plan C kä wä bɛ woc in kumɛ. Plan C woc in diaal in kumɛ lɛ bɛ juɔc raar. Bɛ kɛ juɔc raar ŋa da̱r mi wä gar nhɔn in te di pany in Kiir kɛnɛ na Kuɔl Manyaŋ nä kɛnɛ ma kui̱ lueth ni wa nhɔn in plan in kɛnɛ ɛ ba resist kɛnɛ plan in kä wä ci na bi loc malɛ bɛ ŋo̱r in ŋa̱r bɛ kɛ yɛn ŋuɔ kä nhɔk nɛn jɛ. Ŋän ciɛ ŋän dɛŋ diaal liɛŋ jɛ yɛn ni nuɔ̱ɔ̱r liɛŋ bia yɛn diaal liɛŋ jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r ŋän dɛŋ. Nhɔn in ɣöö in plan in jɛ lo̱k kɛ kɛn ja̱a̱ŋ a puc. Jɛ lo̱k kɛ kɛn thil man mi bi na loc thi̱n. Nhɔk jɛ lɔ̱ŋ pɛn lɔcdɛ mɛmɛ nhɔk jɛ. Ko jɛn cärɛ kɛ cäätdɛ cä la̱r yɛ jɛn ɛn bɛ la̱r yɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm. Gatluak Paŋuɛl. Gatluak Paŋuɛl. Lap Gatluak Paŋuɛl kɛ thok ji̱ käny, Gatluak Maŋuɛl kɛ thok ji̱ Pa̱a̱n Gak wänɛ mɛ. Gatluak Maŋuɛl puɔ̱nydɛ cɛ käny duëël, cɛ käny luak, luak mi di̱i̱t mi te na mɛ kɔŋ thi̱n, luak mi di̱i̱t te na mɛ kɔŋ thi̱n. Cɛ käny luak. Te thokɛ kɛ riɛm Gatluak Maŋuɛl, thokɛ tɛ riɛm, muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm. Thokɛ tɛ riɛm gat luaak Maŋuɛl. Cɛ käny luaak. Mi a liee nɛ gat mi te rɛy luaak ciɛ guic te thokɛ riɛm. Kä la wiaa na luaak, ëë, kɔn nya̱a̱ ma dhuɔ̱ɔ̱r ma ŋui̱n ëë. Ca kɔn te bul ëë, ca lom nya̱a̱ ma ŋui̱n ëë. Nya̱a̱ ma ŋui̱n ëë lom guɔ ka̱a̱c. Kä nya̱a̱ ma ŋui̱n ëë dan ëë lom ŋäk kɛ cäŋ ɛmɛn ëë yee. Kä cua ruɔ̱n ɛmɛn ëë yee, cɛ nya̱a̱ ma ŋui̱n kɔn lom. Nya̱a̱ ma ŋui̱n te lat mi gɔaa, kɛ ciöm mi gɔaa, kɛ tër mi gɔaa, kɛ puɔ̱ny mi gɔaa. Cɛ nya̱a̱ ma ŋui̱n ëë cɛ kɔn lom mëë ni bul ëë. Ɛ kɛn ɛnɔ. Gat luaak Paŋuɛl. Cɛ na jiɔ ji̱ luaak, ji̱ luaak. Ji̱ luaak wee a jɛn gat ɛmɔ. Yɔ gat wut ti thok luaak gat ti thok ɛ riɛm. Kuɛ a thäm kuɛ continue duɔ̱ɔ̱r go̱rɛ wä dee attack ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ nɛn wɛkɛ wä piny in derɛ. Sorry, but it's fine. Nɛnɛ gɔaa ɛn telephone dɛ mɛ gɔaa cɛ ci telephone dɛ diɛn gɔaa. Cɛ wee nɛnɛ gat ti thok luaak gat ti thok ɛ riɛm. Ci na ri nyɔ pal, ëë, kɔn nya̱a̱ ma ŋui̱n la ti dee bul mëë dan ëë la gɔw ni bul nya̱a̱ ma ŋui̱n ëë. Cɛ ri nyɔ wä gat ji̱ luaak, ji̱ luaak, ji̱ luaak. Ci na wä a. Ɛ gat ti thok luaak ti thok ɛ riɛm. Ci na ri nyɔ wä bul, yee, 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 ci na ri nyɔ nɛ kiɛt. Cɛ na nyɔ ji̱ luaak, ji̱ luaak, ji̱ luaak. Ci na wä a. Cɛ wä gat ti thok luaak, gat ti thok ɛ riɛm. Ci na rɔ nyɔ wee, ëë, kɔn nya̱a̱ ma ŋui̱n ca kɔn te bul, ëë, kɔn nya̱a̱ ma ŋui̱n, ëë, ma ŋändɛ kɛ wiak, ëë, kɔn nya̱a̱ Garbɛl a kɔn te bul, ëë, wunɛ kɔn te bul, a mi dal a te thi̱n kɔn rɛ mi kɛ Garbɛl, mi la ka̱ny ni, mi dan ni dhɔra yɛ, dhɔra ni cäŋ nuɔrɛ yɛ la ka̱ny ni, ɛmɛni mi dan te ni guäth mɛn kɔn ɛ thara, ɛ la te ni mɛn mi dan ni, la wur ni mi dan te ni guäth mɛn kɔn ɛ nyärä, ëë, mi dan ni la te ni nɛnɛ, ëë, kɔn nya̱a̱ ma ŋui̱n ca nyär ca kɔn te bul a, dee ku wiak nɔ. Rebecca, dee kɔ kɛnɛ kɔn kɛ Nyaluak. Dee Nyaluak col dee kɛnɛ yɛ kɛ mi.